Salm 48 ac adnod 14 yw ein testyn ni y bore yma. Salm 48 ac adnod 14. Dyma Dduw, y mae ein Duw ni hyd byth bythoedd, fe'n harwain yn dra gywydd. Y mae ein Duw ni hyd byth bythoedd, fe'n harwain yn dra gywydd. Dyma'r adnod yn cyfieithiad William Morgan. Dwi'n hoffi yn well yn yr William Morgan. Canes y Duw, hwn yw ein Duw ni, byth ac yn dra gywydd, fe a'n tywys ni hyd angau. Dros y 3 neu 4 wythnos nesaf, rwy'n bwriadu pregethu os yr arglwydd a'i mynd cyfres fer ar y thema Arweiniad, guidance. Y resymau dros gwneud hynny, wi wedi bod yn meddwl am y thema fy hun dros yr wythnosau a'r misoedd diwetha. Mae yn ein heglwys bobl ifanc sydd, gobeithio, yn dechrau ar eu bywydau ac hefyd wedi dechrau neu mynd i ddechrau ar eu pererindod ysbrydol. Byddai clywed a dysgu am arweiniad yw o help i chi, gobeithio. Ond, i ni sydd yn hŷn, beth bynnag ein hoedran, mae'n bwysig a pherthnasol i ni. Mae'n bwysig yn berthnasol i bawb y thema yma o arweiniad Duw. Nawr, falle i ddechrau, dylswn gofyn y cwestiwn, beth ydyn ni'n golygu wrth arweiniad? Gai ofyn mwy o gwestiynau i chi ar y dechrau. Ydy Duw yn arwain? Pwy mae Duw yn arwain? Be mae hynny'n golygu? Sut mae'n arwain? Sut mae'n cyfathrebu ei arweiniad? Beth yw ein cyfrifoldeb ni? Ein cyfraniad ni pan ddaw at arweiniad? Beth yw ewyllys Duw ar ein cyfer? Oes cynllun gan Dduw ar gyfer ein bywyd ni? Beth yw y cynllun hwnnw? Sut allwn ddarganfod i ewyllys ar ein cyfer? Beth os ni'n mynd o chwith? Oes modd mynd o chwith? Oes modd colli arweiniad Duw? Dyma rai o'r cwestiynau. Wi am i ni feddwl amdanyn nhw gyda'n gilydd dros yr wythnosau nesaf a cheisio ei ateb nhw. Gobeithio bod diddordeb gyda chi yn y cwestiynau hynny a chael atebion i'r cwestiynau pwysig hynny.
Achos fel fi'n dweud, mae'n berthnasol I ni, beth bynnag yw ein hoedron. Nawr yn y Pregeth hon y bore yma, wi am osod y sylfaen. Mae'n bwysig bob tro yn diwedd I ddechrau gyda'r sylfaen ac I gael y sylfaen yn iawn. Mae fy nadl neu fy mhwynt yn y Pregeth hon y bore yma yn syml, gobeithio, ac yn hanfodol I ni. Mae'n hanfodol bod ni'n cael ein reit I bopeth sydd mynd I ddilyn. A dweud y gwir, dyma wedwn ni, beth wy'n mynd I ddweud y bore yma, yw'r peth pwysicaf. Beth bydd gyda ni bore yma yw calon y mater. Wi am ddweud un peth wrthych chi y bore yma, un pen sydd gen I, un pwynt. Ac wy'n mynd I ddweud e sawl tro. Fel eich bod chi'n cofio ac yn deall yn dda. A dyma fe, dyma'r pwynt y bore yma. Mae Duw yn arwain I bobl. Mae Duw yn arwain I bobl. Os ydych chi'n Gristion heddiw, rwy am I chi ddeall hyn yn dda. Mae Duw yn eich arwain. Os ydych chi'n Gristion y bore yma, rwy am I chi gredu hyn a holl galon. Mae Duw yn eich arwain. Mae'n syml, mae'n bwysig, mae'n rhyfeddol, mae'n ardderchol, mae'n newyddion da. Mae'n newyddion da i'ch codi ar eich trad y bore yma. Mae Duw yn eich arwain chi. Fe gollwch chi fendith wrth beidio deall a chredu hyn. Adnod ein testun, dewch, canes, y Duw hwn yw ein Duw ni, byth ac yn dragywydd, fe a'n tywys ni, fe a'n arwain ni, hyd angau, neu hyd ragwyddoldeb, fel mae rhai cyfieithiadau yn dweud. Nid Cristnogion arbennig, nid rhai Cristnogion special. Pob un o'i bobl, mae'n ei harwain nhw. Mae'n dduw iddyn. Ac fe fydd yn ei tywys, yn ei harwain, hyd dragwyddoldeb. Nawr, fi am aros gyda hyn y bore yma. Oedd ddim moyn delio gyda'r cwestiwn, sut mae Duw yn arwain? Dwi ddim moyn aros y bore yma gyda sut ydw i'n gwybod beth I wneud mewn rhyw amgylchiad arbennig. Sut ydw i'n gwybod beth yw arweiniad, beth yw ewyllus Duw mewn rhyw amgylchiad arbennig ar gyfer fy mywyd. Sut ydw i'n gwybod os fi wedi briodi? Sut ydw i'n gwybod pwy I briodi? Ac yn y blaen. Wi ddim am ddelio gyda hynny y bore yma. Bydd rhaid I chi aros. Os ych chi moyn yr atebion i'r cwestiynau hynny. Achos fi moyn aros, achos fi'n credu bod yn bwysig, gyda'r peth hyn. A hynny fel fi'n dweud oherwydd mae'n hanfodol. Dyma'r allwedd. Dyma'r gyfrinach. Ac wy'n ofni fod llawer I Gristion
llawer o Gristnogion, a falle dyn nhw ddim yn credu, dyn nhw ddim yn deall yn dda hyn. Maen nhw'n mynd ar gyfeirio, ac felly maen nhw'n colli mas. Oherwydd dyn nhw ddim wedi deall. Maen nhw yn Gristnogion. Bendant maen nhw'n Gristnogion. Ond maen nhw'n colli mas. Oherwydd dyn nhw ddim wedi deall. Hyn, mae Duw ar arwain. Cyn mynd ymlaen, bellach, mae werth mynd yn ôl cael. A dweud hyn. Mae angen arweiniad arni. Gai jyst aros gyda hynny. Ddim eisiau profi'n hir, ond dwi'n mynd i ddechrau gyda hyn. Mae bywyd yn ddryswch i ni yn dydy. Mae bywyd yn bos i ni. Mae bywyd yn anodd a chymleth. Mae'r bydysawd yma yn anferth, ac i ni jyst yn sbecyn bach yn y bydysawd yma, i ni'n ddinod. Mae'n byd ni yn byd tywyll, llawn ansicrwydd a pheryglon. Mae'r synwyr hyn yno ni i gyd ein bod ni'n mynd i rywle. Ond i le? Dyna'r gwestiwn. Sut allwn ni gael goleuni? Mi eisiau arweiniad arno ni. Mae'r horoscopes yn profi hynny. Mae'r problemau iechyd meddwl yn profi hynny. Mae'r hunanaddiadau yn ein gwlad yn profi hynny. Mae'r ymwybyddiaeth ddofn hyn yno ni bod ein bywyd ni yn diflannu a mae eisiau ystyr arno ni. Mae eisiau cyfeiriad arno ni. Mae eisiau arweinydd arno ni. Mae eisiau help arno ni. Ac wrth gwrs, gallwn ni fynd ymhellach y bore yma i'r Cristion. Mae angen arweiniad ar y Cristion. Mae ef neu hi yn bereryn. Mae'n bereryn, fel yn ni'n canu, mewn anial wlad. Mae'n teithio o ddinas distryw i'r deyrnas neu'r ddinas nefol. A mae cwestiwn yn codi i ni, ac nid cwestiwn academaidd yw hyn. Dydy hyn gobeithio chi'n gweld ddim yn academaidd o gwbl. Mae hwn yn ymarferol, mae hwn yn effeithio yn ei gyd. Sut dwi'n mynd i gyrraedd yna? Ni wedi canu'r emyn. Gobeithio chi'n cytuno gyda'r emyn. Ni wedi canu. Osgwyddir fi, bechadur, rhyw ddydd ar ben fy nhaith. Rhyfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith. Os wy'n mynd i gyrraedd yna, bydd yn rhyfeddol i gyrraedd y ddinas nefol. Sut fi'n gwybod? Sut fi'n gwybod beth yw'r cam nesaf? Sut fi'n gwybod pa droad i gymryd pan fi'n cyrraedd y cyffyrdd yma i ni'n dod ar ei traws ni? Sut dwi'n gwybod beth i wneud? Mae eisiau arweiniad arno ni. Mae eisiau arweinydd canes y Duw hwn. Yw ein Duw ni? Byth ac yn dragywydd efean tywys ni. Hyd angau. Wi am brofi i chi y gwirionedd yma o'r Beibl. Wi am ddangos i chi, nid rhywbeth ymylol yw hyn. Nid rhywbeth wy'n neud lan yw hyn. Mae'n ganolog yn y Beibl, mae'n ganolog yn yr ymuned.
Does ddim problem gyda fi ddewis yma neu dros yr wythnosau nesaf. Problem gwybod pa rai I beidio a dewis. Fi moyn brofi I chi. Fe am ddangos I chi hefyd beth y mae yn golygu. Gai roi adnodau, rai adnodau I chi. Plis gwrandewch yn astudd ar hyn. Salm 23 I ddechrau. Dim eisiau chi droi at Salm 23. Os e, ni mor gyfarwydd ar geiriau, ond gwrandewch beth mae'n dweud. Yr arglwydd yw fy mi gael. Ni bydd eisiau arnaf. E fe awnau ni orwedd mewn porfaidd gwelltog. E fe am tywys, yr un gael, e fe am tywys gyda llawer dyfroedd dawel. E fe am ddychwel fe wneud, e fe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Ie, perodion ar hyd glyn cysgodangau, nid ofnaf newid, canes yr wyt ti gyda mi. Dywi Allen a ffon am cysurant. Salm 32 ac adnod 8. Mae Dafydd yn dweud, hyfforddaf di, wel Duw sydd yn dweud, hyfforddaf di, a ddysgu yn y ffordd a gymeri. Fe gadwaf fel mwlwg arnat. Salm 25, adnod 8 a 9. Y mae'r arglwydd yn dda ac yn iawn. Am hynny fe ddysg y ffordd I bychaduriau. Fe arwain y gostyngiedig yn yr hyn sy'n iawn a dysgu ei ffordd. I'r gostyngiedig, chi'n gweld beth mae'n dweud? Dim barddoniaeth yw hyn, chi'n gweld yn unig, nid ys rhyw syniadau bach sentimental, mae hon yn reality. Dyma beth mae Duw yn addo, wy'n mynd i'r arwain di. Esaia 30 adnod 21. Isaiah 30:21. Pan fyddwch, mae hwn yn dda, pan fyddwch am droi'r dde neu'r chwith, fe glywch a'ch clustiau lais o chôl yn dweud, dyma'r ffordd, rodiwch yn ddi. Chi'n gweld y pictiwr, chi'n cyrraedd rhywle, a chi'n gwybod, dde neu chwith, ble dwi fod I fynd, pan bydde ti'n cyrraedd, fe glywd I rywun tu ôl I ti, yn dweud, dyma'r ffordd. Duw yn arwain. Llan ni fy mlaen, ond jyst moyn profi chi, chi'n gweld, mae nid rhywbeth ymylol, nid rhywbeth fi'n neud lan yw e, nid rhywbeth sydd yn just wishful thinking, rhywbeth sydd yn y gair. Isaiah 48 ac adnod 17. Fel hyn y dywed yr arglwydd ddywerydydd, Sanct Israel. Mae fi yw'r arglwydd y Dduw, sy'n dyddysgu dy les ac yn dy arwain, yn y ffordd y dylid ei cherdded. Roi un I chi o'r Testament Newydd, Arweiniad 8 ac 14. Romans 8, 14. Canis y sawl a arweinir gan ysbryd Duw, rhai hyn sydd blant I Dduw. Beth yw'r efengil, ffrindiau? Beth yw'r efengil? Beth yw'r newyddion da? Ni ateb mewn sawl ffordd, ond yr ateb ehangaf, yr ateb symlaf i'r cwestiwn pwysig yna yw hyn. Mae Duw yn Dduw I ni. Mae Duw yn dod yn Dduw I ni yn yr efengil. Mae Duw, os ni'n Gristnogion, yn Dduw I chi. Nawr, chi dweud, mae Duw yn Dduw I bawb.
Wel ydy, mae Dyw yn ddiw ar bawb, mae Dyw yn greawdwr i bawb, mae Dyw yn cynhaliwr i bawb, ydy, ond nid yn yr ystyr hyn. A mi a byddaf yn ddiw iddynt, a hwythau a byddant yn bobl i mi. Rai hyn, Cristnogion, mae Dyw yn addo i fod yn ddiw iddyn nhw. Mae'n cyfamodi i fod yn ddiw iddynt. Mae'n amroi hi iddyn nhw. Mae'n amrwymo iddyn nhw. Mae'n addunedu gyda nhw, fel byddai gŵr yn addunedu i'w wraig i edrych ar ei ôl hi, i fod gyda hi. Mae Dyw yn addunedu i fod yn ffyddlon i ni, i'n hamddiffyn ni, i'n diogelu ni, i'n caru ni, i'n harwain ni. Mae'n waredwr. Nath i elwi ei enwyf Iesu. O blegyd, efe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Os yw Dyw yn ddiw i ni, mae'n mynd i'n gwaredu. Mae'n mynd i'n hachub. Mae wedi addo. Cyfamod Dyw a'i arfaith gref, yn gadarn sydd o'n ti, ac o'r môr. Sori, wedi gyfynnu yn anghywir. Cyfamod Dyw a'i arfaith gref yn gadarn sydd o'n ti, anghyfnewidiol, y diwydd. Mae'r afael sicraf fryd. Dys i dros pennill arall, dydym gyda ni, yn y llyfr yma, Pedr Fardd, yr un emyn, rydewch ar hyn, fy nhad am harwain, pob drwg, i mewn i'w nefol di, o law fy mriod pwy am drwg. Mae'r afael sicraf fryd, fel mynwyr yn deall hyn. Mae Dyw wedi addo un harwain ni. Chi'n gweld? Dydy Dyw ddim jyst yn maddau pechodau. Dyma beth ni'n gallu meddwl. Mae Dyw yn maddau ein pechodau ni, a wedyn mae jyst yn gadael ni. Na fe, triwch chi cyrraedd yn nefoedd yn nawr. Triwch eich gwmrau, a roddau tipyn bach o help i chi. Na, dim o gwbl. Mae Dduw i ni. Mae'n mynd i'n harwain ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, mae Dyw nawr yn dad i ni. Na, pa dad? Pa dad? Sydd ddim am arwain i blant. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, cyn gadael i ddisgyblion. Yn ei dyfynnu'r adnod yma'n amlwg. Wele yr ydw i gyda chwi, bob amser, hyd ddiwedd y byd. O, be maen nhw'n meddwl? Pa mae Iesu Grist yn dweud, rydw i gyda chi, bob amser. Byddai gyda chi. Wel, dydyn nhw ddim yn meddwl, bydd e jyst na, chi'n gwybod? Fel rhyw gysgod. Byddai gyda chi. Fel rhyw ffrind dychmygol. Chybod sydd jyst gyda chi. Fel rhyw rith. Na, pa mae'n dweud fe fyddai gyda chi, mae'n meddwl byddai gyda chi'ch arwain. Meddai Iesu Grist, mae fi yw y bugail da. Atgoffan i'r Salm 23. Be mae bugail yn neud? Arwain. Meddai Iesu Grist, mae fi yw'r ffordd. Mae fi yw'r ffordd. Beth yw'r ffordd? Mynd â chi rhywle. Mae'r ysbryd glân wedi rhoi ni. Beth yw gwaith yr ysbryd glân? Wel, mae sawl swydd gyda'r ysbryd glân, fel ydy'n ni'n gwybod. Ond un o'r swyddi hynny yw ein harwain. Ni wedi dibynnu'r Arweiniad am barod. Dyma un arall i chi, Galatiaid 5 ac adnod 18. Ond os gan yr ysbryd
Ych arweinir. Nid ydych dan, ydych. Os ych chi Gristion, mae'r ysbryd glân ydych chi. Beth mae'r ysbryd glân yn bod i wneud, neu yn wneud? Mae'n eich arwain chi. Mae yn eich arwain chi. Mae'r tad yn eich arwain. Mae'r mab yn eich arwain. Mae'r ysbryd glân yn eich arwain. Mae'r dryndod, mae Duw yn eich arwain. Os ych chi Gristion y bore yma, fe fydd Duw yn darparu colom Duw a cholom dan i'ch arwain chi. Mae gyda chi arweinydd, i ni'n canu fy arweinydd llariaeth tu a thref. Mae'n mynd arall yn sôn am arweinydd anffeiledig arwain fi. Mae ydych chi arweinydd anffeiledig. Mae Duw sydd yn dad wrth y lliw. Fy mhryder i yw yn bod ni'n diastyried, bod ni'n anghofio yr athrawiaeth hyn. Ein ni'n sgwta fe i'w gornel. A weithiau, pan mae pethau'n mynd o chwith, nid ydyn rili ansicr i ddweud, o, wel, bydd Duw yn arwain. Pan mae bywyd yn dda, pan mae pethau'n mynd yn esmwyth, mae Duw yn eich arwain. Pan mae pethau'n anodd, a mae bywyd yn tyf, mae Duw yn eich arwain chi. Mae un awdur darllenes i wedi dweud hyn, Saesneg. Guidance is preeminently the responsibility of God. Dyna pwynt sy'n gen i y bore yma. Guidance is preeminently, fwy na dim, yn bennaf, it's his responsibility. Duw sydd yn arwain. Down ni at y pethau eraill, ond yw'r pethau eraill ddim mor bwysig. Hyn yw'r prif peth i chi ddal am y fe. Mae Duw yn eich arwain chi. Mae wedi addo. It's his responsibility. Cyfrifoldeb yw yn y lle cyntaf. I arwain. Felly does dim rhaid i ni boeni. Nid mater cymleth yw arweiniad i llawer i Gristion. Mae'n mater cymleth iawn arweiniad. A mae yna issues, a mae yna bethau dwi'n ni adyn nhw gobeithio. Ond yn y bôn mae'n syml. Fe fydd Duw yn eich arwain chi. Mae ci Labrador yn arwain ei feistr dall i'r cyfeiriad cywir. Mae map yn arwain cerddwr i ben y mynydd. Mae'r ddau, y ci a'r map, yn arwain. Ond maen nhw'n arwain chydig bach yn wahanol ynddyn nhw. Mae'r ci yn arweinydd i'r dyn dall. Mae'n tynnu y dyn dall fel petai. Mae'n arwain fel yna. Nawr mae'r map ar y llaw arall yn rhoi arweiniad, gallwn ni ddweud, i'r cerddwr. So mae'n cael arweiniad. Ydy'r map ddim yn tynnu fel petai, fel y ci. Arweinydd, rhoi arweiniad. Beth yw Duw? Ydy e'n arweinydd, neu ydy e'n rhoi arweiniad? Wel, allan ni ddweud mae'n ddoi. Mae Duw yn arweinydd, fel y ci. Mae e'n rhoi arweiniad, fel y map. Nôl at dad. Mae tad, pan mae'r plentyn yn fach iawn, yn arwain i blentyn bach trwy ddal i law. Weithiau'n cydio arno fe. Mae'n tynnu wrth llaw, a mae'r plentyn bach jyst yn dal mlaen i'w dad sydd yn ei dynnu yn ofalus i'r cyfeiriad iawn. Ond pan mae'r mab wedi tyfu, does dim eisiau i'r tad gwneud hynny. Mae tad yn gallu dweud wrth ei bab, cer lawr y stryd, trwy'r dde, a cer mewn trwy'r drws. Mae'n rhoi arweiniad.
Felly Dyw, mae Dyw yn arweinydd ac mae'n rhoi arweiniad. A wy'n teimlo falle ni'n meddwl bod Dyw yn rhoi arweiniad, felly mae e, ond ni'n anghofio hyn, bod Dyw yn arweinydd hefyd. Fe yw'r llywydd neu'r peilot sydd ar y môr. A dyma fy apel i chi y bore yma, i chi gofio hyn. Ei fod e yn eich arwain chi. Mae gan Dduw gynllun ar gyfer eich bywyd. A does dim byd yn mynd i rwystro cynllun Dyw ar eich cyfer chi. Fi'n cofio clywed pregethwr da iawn, awdur da iawn hefyd, o'r enw J.I. Packer, yn pregethu blynyddoedd yn ôl. Bydde ar dap, a ni'n gryno gyda ffrind i'r bregeth yma. A thema Packer yn y bregeth oedd arweiniad. A'i destun ei oedd Salm 23. A'i bwyntiau, neu un o'i bwyntiau, oedd hyn. Bod llawer o Gristnogion yn mynd o chwith pan mae'n dod at ewyllys Duw ar gyfer ei bywydau. Mae dyn Gristnogion da a didwyll, dim amheuaeth am hynny. Ond meddai Packer, mae ofn ynddyn nhw y bod neu mynd i golli ewyllys Duw ar gyfer eu bywydau nhw. A defnyddiodd Packer yr egluredd yma, mae wedi aros gyda fi, fel mae'r bregeth wedi aros gyda fi, ers y dyddiau hynny. Mae fel petai chi mynd i'r orsaf, dren. Y tren i chi moyn da yw tren A. Dyma gynllun Duw ar gyfer eich bywyd chi. Dyma ewyllys Duw ar gyfer eich bywyd. Ond yn ôl y Cristnogion hyn, medd Packer, mae modd colli tren A. Dim na chi boen i gormod, achos byddaw tren B. Ond be fydd tren B ddim mor dda a tren A. Nawr, medde Packer, mae hynny'n anghywir. Mae hynny'n anysgrythurol. Does gan Dduw ddim tren B ar eich gyfer. Dim ond tren A. Fe fydd e yn eich arwain chi. Yr arglwydd yw fy migau. Ni bydd eisiau anna efe am arwain. Cyn cwbla, mae bryd cymhwyso a meddwl am oblygiadau hyn i ni. Os i chi sy'n gwrando arna y bore yma yn Gristion, mae Duw gyda chi. Mae Duw gyda chi. Ac fe fydd e yn eich arwain chi. Mae'n eich tywys chi. Mae'n eich ledio. Mae wedi addo. Mae'n Dduw ragluniaeth. Mae hanes yn ei lawer. Ac yn ei lawer hefyd, mae eich amserau chi a fi. Bydd yn eich arwain fel ni wedi canu dros fynyddoedd a thrwy'r anian chwith. Fe bydd yn eich dwyn trwy foroedd dyfnion i ganol nefoedd wen. Mae'n mynd i. Beth dylai yn ymateb fod felly? Dau beth.
Dau beth yn y negyddol, os ydych chi'n mwy, ond dwi'n mynd I gadw at y dau beth hyn yn y negyddol. Yn gyntaf, peidiw'n a llwfrhau. Peidiw'n a roi lan. Peidiw'n a digaloni. Peidiw'n a gofidio. Dyma'n tueddiad ni, Pregeth I fi, fel I chi. Dyma'n tueddiad. Does dim rhaid. Ni frysio ar hwnna gredio, medd y Beibl. Na lwfrhau ein ffydd, medd Williams Pantycelyn. Mae'n ffydd fel colon dan, a blanodd brenin nerf, un harwain yn y blaen. Ni ddown, I Sion Bryn, maint yr holl anialwch hyn. Peidio llwfrhau. Yn ail. Peidio tyfaru. Don't regret. Fe fyddwn ni yn gwneud camsyniadau. Rydyn ni yn cafelio ni. Gweithaf arweiniad Duw, oherwydd rydyn ni'n bechaduriaid, rydyn ni'n dal I grwydro yn ffôl, ond gweithaf hynny, oherwydd arweiniad ffyddlon, deuonus, anffeiledig Duw, does dim rhaid I ni dyfaru. Dyma rhywbeth amseron I rai, fi'n credu. Mae nifer o Gristnogion yn gorfod brwydro gyda hyn. Maent yn edrych yn ôl ar eu bywydau ac yn tafaru eu penderfyniadau. Does dim rhaid. Mae'n ofer gwneud hynny. Mae'n ofer gwneud hynny ar y lefel cnawdol ydy Chymod mae'r byd yn deall hynny, beth yw'r pwynt tafaru am pethau? Beth yw'r pwynt crying over spilt milk? Does dim pwynt chi ddim yn cael unrhyw beth mas o hynny, o just vain regret. Ond os ych chi'n Gristion, hyd yn oed 100 gwaith mwy ffôl ac mwy ofer. Oherwydd mae Duw yn eich arwain chi. A does dim modd I chi golli tren A. Chi ar y tren A. Bydd Duw yn eich cael, os ydych chi'n cwympo, os ydych chi'n gwneud camsyniadau ffôl, I ni'n edifarhau, I ni'n cyffesu hynny I Dduw, ac I ni'n ceisio byw yn ffyddlon ac I fyddhau iddo fe. Ond byddwn ni ddim yn colli arweiniad Duw. Gallwn ni ddim rwystro arweiniad Duw os ydyn ni yn Gristnogion. Felly, does dim angen tyfaru. O fryniau cael Salm, cael gweld holl daith yr anialwch I gyd, pryd hyn y daw troi am yr eidfa, yn fyndus I lenwi ein bryd. Ond, a fi gofyd I mynd mlaen ffrindiau, ond dwi'n un peth arall, cyn gorffen y Pregeth hon y bore yma. Un peth fi'n teimlo ar y galon sydd yn bwysig o fi yn dweud cyn dod I ben. Os ydych chi y bore yma yn gwrando arna, a dydych chi ddim yn Gristion, please gwrandewch yn astyd arna. Mae popeth wedi dweud y bore yma yn wir i'r Cristion ac i'r Cristion yn unig. Ond dydych chi ddim yn Gristion. Ac felly dydy ddim yn wir. Dim o'r hyn rydw I wedi dweud. Does dim arweiniad I chi yn y byd hwn. Does dim arweinydd gyda chi yn y byd hwn. Rydych chi yn y byd hyn heb Grist, heb Dduw, heb obaith yn y byd. A mae hynny'n ddifrifol. Mae hynny'n drychu nebys. Mae hynny'n ofnadw. Os nad yw Duw yn dy fywyd I y bore yma, os nad yw Iesu Grist yn bugail I ti y bore yma,
Does dim byd y ti. Ti ar ben dy hun. Y gyd sydd gyda ni yw'r byd ffôl yma. Y byd drwg yma yn unig. Y gyd sydd yn yw ffasiwn. Y gyd sydd yn ni yw athroniaeth ffôl y byd hwn. Y gyd sydd gyda ni yw athronwyr ffôl y byd yma. Wyddoniaeth y byd yma. Sylwebyddion, wleidyddion y byd yma. Y gyd sydd gyda ni i'n harwain ni. Y gyd sydd gyda ni yw Facebook ac Instagram. Y gyd sydd gyda ni'n harwain yw Google a YouTube. Y gyd! Y gyd sydd gyda ni yw Guardian a'r Times a'r Telegraph, Radio 4. Y gyd. Y gyd i'n harwain ni trwy fywyd. Pobl yn meddwl bod nhw mor glyfar, mor cŵl, mor ddoeth, mor ddysgedig, mor hyderus. Dydy'r pethau yna'n mynd i'n harwain ni. Beth mae Iesu Grist yn dweud am bobl? Deillion ydynt. Deillion. Ac yn cael ei arwain gan beth? Gan ddeillion. Deillion ydynt yn cael ei arwain gan ddeillion. A beth sy'n mynd i ddigwydd? Hwyll dau a sythiant i'r pwll. Ydy os nag ni'n Gristnogion y bore yma, rydyn ni'n ddall. Mae yna'r ffordd sydd yn ymddangos yn union. Ond ei diwedd hi yw ffyrdd marwolaeth. Mae angen arweinydd arno ni gyd. Mae angen bugail arno ni i gyd. A mae yna un i gael y bore yma, dim ond un. Diolch amdano, yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn cynnig i hun i ni. Mae'n cynnig bod yn fugail i chi. Mae'n cynnig bod yn arweinydd llariaeth. Mae'n cynnig bod yn arweinydd anffeiledig i chi. Y gyd sydd rhaid i ni wneud yw credu yn fe. Y gyd sydd rhaid i ni wneud yw roi ein bywyd iddo fe. Ac o wneud hynny, ni'n gallu dweud, y Duw hon, yw ein Duw ni. Mae Duw i fi. Mae Duw i fi y bore. Beth ac yn drag o fe. Neu fe yn harwain ni. Hyd angen.